إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Bann frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver, nou pou aprann ansam konsernan enn parmi bann inovasion ki bann dimoun finn invante dan din Allah Subhanahu wa Ta'ala, e ki boukou bann dimoun pe krwar ki sa li form parti dan Lislam. Pena dout ki ninport kisannla ki etidie Koran e li etidie Sunna, kouma Allah Rabbul Alamin finn demann li pou etidie li. Allah Subhanahu wa Ta'ala pa finn desann Koran pou ki sakenn al pran li, konpran li kouma li anvi, dedwir seki li anvi depi Koran. E koumsa mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn vinn explik nou din, apre nou, nou al konpran kouma nou anvi, nou fer seki nou anvi. Me Allah Subhanahu wa Ta'ala finn swazir bann sahaba ridwanullah alayhim kom bann meyer zelev ki finn pli konpran din e finn pli pratik din, e bann meyer zelev ki finn pli onor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam par swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e Allah Rabbul Alamin finn ordonn nou pou nou pran bann la osi kom nou model. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn model dan nou din. Me ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pena dout ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn osi pran kom referans bann sahaba pou nou swiv. Dan ki kiksoz? Pa dan ibadat ki bann la finn oule mete, non, parski zot pa finn met nanye par zot, me dan konpran fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn explik zot sa din la e pratik sa din la. Kan nou get sa kiksoz ki apel Yawmun Nabi, pena dout ki li kler pou nou dir ki Yawmun Nabi napena so plas dan Lislam. Me bann ki finn satisfer zot avek inove dan din Allah Subhanahu wa Ta'ala, zot pe trouv ki sa kiksoz la, kouma dir, samem parmi bann pli gran ibadat ki bizin ador Allah atraver sa. Kone ki dan Koran an antie, pran depi koumansman Koran ziska finision Koran, pena enn plas ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn koz konsernan Yawmun Nabi. E dan hadith otantik, pena okenn hadith otantik ki mansionn ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer Yawmun Nabi. E mem hadith feb, pa zis otantik, mem hadith feb, pena okenn hadith feb ki mansione ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer Yawmun Nabi. E koumsa mem, pena okenn plas dan okenn parol de bann sahaba ki montre ki bann sahaba ridwanullah alayhim finn konpran ki bizin fer Yawmun Nabi oubien zot mem zot finn fer Yawmun Nabi. Savedir enn kiksoz ki pena ni dan Koran, ni dan Sunna, ni dan seki bann sahaba finn pratike, otomatikman nou fini kone ki sa li pa form parti dan din al-Islam. E nou kapav al enn tigit plis ankor. Pa zis dan lepok bann sahaba, nou dir mem dan lepok bann tabi'in, mem lepok dan bann tabi'a tabi'in, mem dan lepok de bann gran gran imam, ki swa Imam Abu Hanifa rahimahullah, Imam Malik rahimahullah, Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ki swa bann imam kote hadith, Imam Bukhari, Muslim, Abu Daoud, An-Nasa'i, Tirmizi, tou sa bann gran gran imam la, dan okenn sa bann lepok la, zame finn ena seki nou apel Yawmun Nabi. Kouma kapav sa vinn dan li? Me malerezman, nou trouv ki ena boukou bann dimoun finn et anbete par Shaitan, par swiv zot dezir, par interpret Koran par zot dezir, par interpret sertin bann evennman par zot dezir, e zot finn introdwir sa inovasion la dan din. E nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a sak fwa ki li ti pe fer khoutba, a sak fwa ki li ti pe fer so bann kozri, li ti pe met an gard bann sahaba: "إياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار." Fer atansion avek bann nouvote dan din. Fer atansion avek bann nouvote dan din. Parski tou seki apel nouvote, se kwa? Se bann bida. E tou bann bida, se legarman. E tou legarman amenn ver dife lanfer. Alor, kouma eski enn kiksoz ki amenn ver dife lanfer, li kapav form parti dan din al-Islam? Pena dout ki si enn dimoun li anvi montre so lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, li montre nou kouma nou prouv nou lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se par swiv so sunna. Par swiv so sunna. Selwi ki pli kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se selwi ki pli met sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan so lavi. Non pli nou proklam ki nou ena lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre nou kontredir seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met nou an gard. Fer atansion avek bann nouvote dan din. Me koumsi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou nanye dir sa. Koumsi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so parol nepli ena valer pou nou. Si vremem nou onor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin, me parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir nou, fer atansion avek bann nouvote dan din, nou sipoze pran kont, nou pa sipoze pran kont? E pena dout ki sa, se enn parmi bann meyer konsey ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, pou ki nou pa tom dan piez Shaitan, pou ki nou pa ador Allah par bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala zame finn met li kom din pou nou pratike. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy nou lor later, pou ki rezon? "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo finn kre jinn e insan exsepte pou fer mo ibadat. Kan nou koz ibadat, ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, ki apel ibadat Allah, se seki Allah Rabbul Alamin oule nou fer. Mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li napa ti ena drwa pou invant nanye par li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou kone, se par wahi. Par wahi, par bann revelasion ki Allah Rabbul Alamin desann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se par sa ki ador Allah. Se par sa ki li ordonn bann dimoun pou fer sertin bann kiksoz, oubien pou abstenir depi bann kiksoz. A okenn moman, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti ena drwa li osi pou introdwir ninport ki kiksoz dan din Allah. Allah subhanahu wa ta'ala so din, se zis Allah subhanahu wa ta'ala tousel ki gagn drwa met bann lalwa pou nou pratike. Personn napa ena sa drwa la apar Allah. Mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li napa gagn drwa ador Allah par seki li anvi. Me li oblize ekout seki Allah subhanahu wa ta'ala finn revel lor li. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa gagn drwa invant nanye dan din, kouma bann ki apre li kapav vinn introdwir dan sa din la bann kiksoz e ki finalman zot dir ki sa li dan din Allah? Inposib. Akoz samem ki bann oulama, zot finn vinn avek enn prinsip. Konn enn prinsip, enn formil, sa li aplike partou sa. Dan tou bann kiksoz, kan ou met enn formil, sa, ninport kot sa ou pou aplik li, li pou rantre. Enn parmi bann formil, enn parmi bann kiksoz ki bann oulama finn, enn formil inportan ki bann oulama finn fer nou kone, se الأصل في العبادة المنع. Lorizinn dan fer ibadat, se ki nou pa gagn drwa. المنع vedir pa gagn drwa fer. Sa se lorizinn dan ibadat. Savedir, ninport kisannla ki anvi fer enn ibadat, lorizinn se المنع, li pa gagn drwa fer. Exsepte si ena prev. Exsepte si ena prev, lerla li fer. Par exanp, mo dir zot koumsa, zot kone, apre namaz Fajar, si zot fer de rakat sunnat, zot gagn boukou sawab sa. Apre namaz Fajar, zot fer gete, de rakat sunnat, oubien kat rakat sunnat, zot gagn boukou sawab sa. Enn dimoun, li kapav dir, be, fer namaz, ki problem ena ladan? Bon, bon, Fer namaz, ki problem ena ladan? Pena okenn problem dan fer namaz. Problem se fer namaz ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pa finn ansegne. Ladan ki ena problem la. Setadir selwi ki li fer namaz, ninport ki namaz ou pe fer, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, pena problem ladan. Problem vinn dan enn namaz ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pa finn ansegne, nou, nou pe introdwir. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou pou fer de oubien kat rakat apre namaz Fajar, li ansegn nou pou fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ansegn nou pou fer sa. Si nou, nou fer sa par nou, par nou lespri, nou dir non, namaz enn gran ibadat, e vremem, nou kapav amenn boukou hadis pou montre ki namaz enn gran ibadat. E namaz se enn meyer fason pou nou rapros nou avek Allah. Apre namaz Fajar, enn bon ler pou fer ibadat sa. Alor, mo anvi apros mwa avek Allah par sa ibadat la. Nou dir non, pa fer, parski fer, lorizinn dan fer ibadat, se pa gagn drwa. Eksepte si to amenn prev ki gagn drwa fer li, lerla to pou fer li la. Alor, si nou pa gagn okenn prev, ni dan Koran, ni dan Sunna, ni okenn sahaba finn fer li, alor nou fini kone ki sa ibadat la pa gagn drwa fer. Malgre ki lorizinn de sa kiksoz la, ena li dan Lislam, pena li dan Lislam. Ena li dan Lislam. Namaz, ena dan Lislam, pena dan Lislam. Ena dan Lislam. Me selwi ki fer kat rakat, selwi ki fer kat rakat apre namaz Fajar, li pou gagn sawab oubien li gagn pese? Ki li gagn? Li gagn sawab oubien li gagn pese? Li gagn pese. Kifer li gagn pese? Eski li gagn pese akoz li fer namaz? Pa pou gagn pese akoz li fer namaz. Li pou gagn pese akoz li introdwir dan din Allah subhanahu wa ta'ala seki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pa finn ansegn. Alor, shaytan, li la pou li met dout dan latet dimoun. Li fer dimoun krwar ki bann inovasion la, savedir, get so lorizinn. Lorizinn se namaz. Dir, me ki namaz pa gagn drwa fer? Me koumsa mem bann ki fer Yawmun Nabi. Savedir ki nou pa gagn drwa kontan profet, nou pa gagn drwa exprim nou lamour pou profet, nou pa bizin onor profet. Me tou sa bann kiksoz ki to pe dir la la, bann sahaba ridwanullah alayhim pa ti kontan profet zot, pa ti onor profet zot. Se nou ki al fer enn nouvo dekouvert, kouma pou onor profet, kouma pou montre nou lamour pou profet. Alor, lerla mem ki li inportan pou anlev bann dout depi nou bann frer, nou bann ser, ki shaytan finn anbelir sa bida la pou zot, sa inovasion la pou zot, sa move aksion la pou zot, pou ki nou ekler zot, pou zot sorti depi dan sa legarman ki zot finn tonbe. Pena dout ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so parol, kan li dir, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Selwi ki pratik enn aksion ki li pa dapre nou lansegnman. Li pa dapre lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki pratik enn aksion, ninport ki aksion ki ou pe rapros ou, ou pe rod rapros ou avek Allah, ou pe fer li kom enn ibadat. E la, ou bizin fer enn diferans ant enn aksion ki ou pe fer kom ibadat, ki ou pe rapros ou avek Allah subhanahu wa ta'ala, avek enn aksion ki ou fer li koumsa, san ki ou pe fer li kom enn ibadat. Eski ena diferans sa oubien pena diferans sa? Mo leve gramatin, mo met mo jogging, mo pe al fer enn tigit jogging. Ibadat sa? Pa ibadat sa. Eski mo bizin prev depi Koran, Sunna, pou ki mo al fer sa? Alor la, li inportan pou nou atir zot atansion. Ena enn lot prinsip, enn lot formil ki bann oulama finn dir ankor, se al-aslu fil ashya al-ibaha. Lorizinn dan tou bann kiksoz, bann kiksoz mondenn, lorizinn ladan, se ki al-ibaha, se ki li permisib. Alor, dan bann kiksoz mondenn, ninport kisannla ki vini dir ou sa pa gagn drwa, li ki bizin amenn prev. Li ki bizin amenn prev ki sa pa gagn drwa. Tandis dan din, ninport kisannla ki dir ou sa se enn ibadat, kan nou, nou dir pa ibadat sa, pa nou ki bizin amenn prev. Kisannla ki bizin amenn prev? Selwi ki pe vinn dir ki sa enn ibadat, se li ki bizin amenn prev. Parski fer, al-aslu fil ibadat, se ki lorizinn dan ibadat, se ki al-man. Se lorizinn, se pena pou fer. Si twa to pe dir bizin fer, twa ki bizin amenn prev. Si mo dir bizin fer kat rakat apre namaz Fajar, se mwa ki bizin amenn prev ki bizin fer kat rakat apre namaz Fajar. Si mo pa kapav amenn prev ki bizin fer kat rakat apre namaz Fajar, ou pran sa parol ki mo'nn dir la, ou pran li, ou zet li dan kwin, ou zet li dan dustbin, vremem si. Parski li pena okenn pwa, malgre ki lorizinn dan sa kitsoz la, sa, kan nou get ibadat la, namaz la, ena li dan Lislam, pena li dan Lislam, ena dan Lislam, namaz. Me selman sa namaz ki mo pe dir zot fer la, sa napena. Alor, pou mo vinn dir ki bizin fer sa namaz la, dan sa ler la, dan sa plas la, fodre gete, fodre mo amenn prev. Si mo pena prev, ou pran li, ou zet li dan dustbin. Samem ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir la. Selwi ki pratik enn aksion ki pena nou lansegnman lor la. Eski ena lansegnman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou fer kat rakat apre namaz Fajar? Pena. Kan pena, selwi ki fer li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, alor li rezete sa. Alor ki li rezete sa. Koumsa mem, selwi ki vini dir ou bizin fer Yawmun Nabi. Selwi ki vini dir ou bizin fer Yawmun Nabi. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman sa, li montre nou fer Yawmun Nabi? Eski bann sahaba ridwanullah alayhim ti fer Yawmun Nabi? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer, bann sahaba pa'nn fer, alor sa aksion la, definitivman, li aksepte opre d'Allah oubien li rezete opre d'Allah? Sa aksion la, li rezete opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah Rabbul Alamin finn met li kom enn model pou ansegn nou tou bann pratik de nou din. Sa ninport ki kitsoz ki nou anvi fer dan din Islam, nou gete nou model kouma ti fer li, nou fer parey. Ena sertin bann kitsoz ki bann sahaba, zot finn raport sa depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Oubien zot fer li, e nou kone ki bann sahaba, zot pa'nn fer kitsoz par zot lespri, alor nou swiv bann sahaba osi. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, eski li finn montre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou ansegn nou kouma fer Yawmun Nabi? Eski dan nou model parfe, ena sa ibadat la pou nou fer, li montre nou kouma fer Yawmun Nabi? Pou enn fwa osi, zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn selebre Yawmun Nabi. Akoz samem ki zordi zour, ou trouv tou sort kalite bann demagozi ki bann dimoun pe fer, zour Yawmun Nabi, ena pe vini pe pran gro, gro gato, aster pa pe kone kouma pou fer, hein? Kan finn amenn gato la, kouma pou fer sa? Ala zot koumans sante tou. Ala zot koumans sante tou. Zot pe krwar gete, zot pe krwar zot vinn parey kouma bann kafir la, parey kouma bann la pe fer laniverser, zot osi koumans fer laniverser. Happy birthday to, sipa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ki ete sa? Sa bann kalite kitsoz la, nou bann sahaba ridwanullah alayhim finn rapros zot avek Allah avek sa. Kan bann dimoun inove, pe fer bann kitsoz par zot lespri, be zot pena okenn direksion. Lerla mem ki sa la amenn gato, lot la la pran Kaaba met lor kamion fer letour, lot la la li fer tel, tel kitsoz, sakenn amenn so lespri, parski fer. Dan nou model, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pena. Kan pena dan nou model, ki finn gagn lord pou swiv, be li normal, nou pou gagn tou sort kalite bann demagozi, e bann la pou rod pas sa lor nom de Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Sertennman, ena pou zot dan Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam enn model parfe, "لمن كان يرجو الله واليوم الآخر." Pou kisannla? Sa model parfe la, pou kisannla li ete? Se pou bann ki ena lespwar zwenn Allah e le dernie zour. "وذكر الله كثيرا", e zot fer mansion d'Allah boukou. Alor, pou bann ki zot iman, enn bon iman lor Allah, pa bann ki dan difikilte zot kit Allah, zot al avek bann lezot apar Allah. Me bann ki toultan zot depann zis lor Allah, zot depann zis avek Allah. Bann ki zot kone ki zot ena pou al rann kont avek Allah subhanahu wa ta'ala, lor tou so bann aksion ki zot pe fer, kitsoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete kom ibadat, zot fer, e seki Allah Rabbul Alamin pa met kom ibadat, zame zot fer. Alor sa bann la, li normal, zot pou pran zis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom zot model pou zot swiv. Alor, pou enn fwa osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn ansegn sa, kouma li kapav form parti dan nou din? Koumsa mem, zame kikenn parmi bann sahaba finn selebre Yawmun Nabi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunya. Bann sahaba ridwanullah alayhim, se ti bann dimoun ki ti pli kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. So madam ti pli kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ninport kisannla parmi nou. Bann sahaba, Zot ti pli kontan Rasoul sallam ki ninport kisannla parmi nou. Tou sa bann sahaba la, enn si pa finn selebre Yawmun Nabi. Me kouma kapav sa form parti dan din? Si sa ti form parti dan din, bann premie ki ti pou pratik sa, se kisannla? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam limem. E apre li, tou so bann sahaba ti pou pratik li. Kan ni Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ni bann sahaba finn pratik li, pa finn ena okenn, mem enn bout ki zot finn ansegn nou ladan, alor nou fini kone ki sa li pa form parti dan din. Alor, selwi ki pe mintenir lor mem din ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, e bann sahaba ti lor la, pena dout zame zot pou pratik bann kiksoz ki inove dan sa din la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sertennman, mo oummat pou diviz an 73. 73 group, 73 parti. Tou pou dan lanfer, exsepte enn sel. Bann sahaba finn demande, ki parti sa, o Mesaze d'Allah? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, bann ki pou lor seki mwa e mo bann sahaba ete azordi. Setadir, bann ki pe pratik mem din ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn pratike, e bann sahaba finn pratike. Samem tou ki pou sape depi dife lanfer. Bann ki pe pratik bann din ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn pratike, oubien bann sahaba pa finn pratike, otomatikman, zot sorti dan sa enn ki sape la, zot rant dan sa 72 la. Aster zot, zot gete dan lekel zot anvi rantre. Dan sa enn ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti lor la, e so bann sahaba ti lor la, e nou dimann dwa ki Allah Rabbul Alamin mintenir nou lor la, nou fer zis seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba ti fer, oubien nou sorti dan sa enn group ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir la, nou al rant dan sa 72 ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir se bann ki merit dife lanfer. E pena nanye drol pou bann ki komet bann bida, bann inovasion, se sa mem sime ki zot pe pran. Bann dimoun ki pran sime inovasion, sime bida, pena ot sime apar sime lanfer ki zot pe pran. Si zot mintenir lor zot bida, zot pou mintenir lor sa bann inovasion ki zot finn fer la, sa li pa amenn zot exsepte ver legarman, e legarman, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li amenn ver dife lanfer. Se zot ki pe swazir pou pran sime lanfer. Dime si Allah Rabbul Alamin pe pran zot, pe trenn zot dan lanfer, zot pa pou kapav blam exsepte zot mem. Parski, alhamdulillah, dan sak lepok, Allah subhanahu wa ta'ala finn touzour anvoy bann dimoun pou averti bann dimoun pou pa tom dan bann shirk, dan bann bida, dan bann inovasion ki boukou bann dimoun finn tonbe. Kan nou get bann sahaba ridwanullah alayhim, pena dout ki sete bann dimoun ki ti pli konpran din al-Islam kouma bizin. Akoz samem ki ou pou trouv Ibn Abbas radiyallahu anhu, kan li ti al fer deba avek bann Khawarij. Kan li koumans adres bann Khawarij, bann Khawarij se premie sek ki finn tom dan legarman. Zot ti krwar zot konpran din plis ki bann sahaba. Get erer kan bann dimoun krwar ki zot pli konpran din ki bann sahaba. Bann Khawarij se premie sek ki finn sorti andeor, gete, Ahlus Sunnah. Se bann dimoun ti lor Sunnah, bann sahaba ti lor Sunnah. Premie sek ki sorti avek zot bida, bida de bann Khawarij. Alor, bann la, zot ti krwar zot konpran din plis ki bien ki bann sahaba. Alor, Ibn Abbas radiyallahu anhu, li adres zot dan sa fason la, li dir, mo pe vinn kot zot depi bann konpagnon di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann Muhajir e bann Ansar, e depi kouzin di Profet e so zann Ali radiyallahu anhu. Se lor bann la, dan zot prezans ki Koran finn desann. Savedir dan prezans bann sahaba, Koran finn desann. E alor bann la pli konn so interpretasion ki zot. Sa Ibn Abbas radiyallahu anhu, li pe aprouv ki bann sahaba ridwanullah alayhim, se bann ki finn pli konpran din ki ninport kisannla. Alor, zot, zot pe krwar ki zot konpran din pli bien ki Ali radiyallahu anhu, e pli bien ki bann lezot sahaba ki ansam avek Ali. E Ibn Abbas radiyallahu anhu finn mem fer zot konpran ki parmi zot la, parmi bann Khawarij, enn sahaba pa ti ena. Enn sahaba pa ti ena. Zot pe deklar Ali radiyallahu anhu avek Muawiya radiyallahu anhu e tou bann sahaba ki ar zot la, savedir zot pe deklar tou bann sahaba kom kafir, akoz ki swadizan bann la pa pe fer zizman dapre zizman Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pe krwar ki zot konpran din pli bien ki sa bann sahaba la la. Ibn Abbas radiallahu anhu pe rapel zot, fer atansion. Sa bann la la, sa bann sahaba la, bann Muhajir, bann Ansar, e mem Ali radiallahu anhu, se bann ki Koran finn desann parmi zot, e zot finn konn so interpretasion pli bien ki zot. Alor sa se le debi de sa deba la. Pou fer zot konpran zot nivo zot e nivo de bann sahaba ridwanullah alayhim. Alor, pena dout ki parey koumsa mem, kan nou get Yawmun Nabi, eski bann sahaba ridwanullah alayhim, zot pli konpran bann Koran, bann Koran ki zordi, boukou bann ki finn tom dan bida, bann ahlul bida, bann bidati, zot pe servi bann ayat Koran pou fer ou krwar ki swadizan sa ayat Koran la pe dir ki gagn drwa fer Yawmun Nabi. Me sa bann ayat Koran la pa ti desann dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ou pe rod dir ki bann sahaba pa'nn konpran sa ayat la, ou'nn konpran pli bien ki zot? Pena dout ki ninport ki ayat ki bann dimoun pou amene zordi, pou dir ki sa ayat la pe dir gagn drwa fer Yawmun Nabi, indirekteman li pe dir, sa ayat la bann sahaba pa'nn konpran. Sa ayat la bann tabi'in pa'nn konpran. Sa ayat la bann tabi'a tabi'in pa'nn konpran. Sa ayat la bann aimma pa'nn konpran. Bann gran gran imam, kouma Imam Abu Hanifa rahimahullah, Imam Malik rahimahullah, Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Imam Bukhari, Imam Muslim, tou sa bann gran gran imam la nou pe koze la. Personn pa'nn dekouver ki dan sa ayat la pe dir bizin fer Yawmun Nabi. Zordi, dan bann period bien apre, aster ki bann ahlul bida sa osi, bann ki dan bida, zot ki'nn al fer sa nouvel dekouvert la. Ou pa pe trouve, ou pe dekouver kiksoz ki napa existe. Ou pe rod fer dimoun, ou pe mal interpret bann ayat Koran e bann prev ki ou pe rod amene. Alor, tousala se bann prev kont zot sa. Tousala se bann prev kont zot sa. Ninport kisannla ki pou vinn avek ninport ki ayat pou dir, get ladan pe dir gagn drwa fer Yawmun Nabi, se enn ayat kont li. Kifer? Parski to pe rod fer krwar ki to'nn konpran sa ayat la plis ki bann sahaba ridwanullah alayhim. E sahabi Ibn Mas'ud radiallahu anhu li dir, selwi ki oule swiv kikenn, sa li pran kikenn kom model. Fek la nou ti dir zot sa. Model, se nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me ansam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn drwa osi gete kouma bann sahaba finn konpran e finn pratike, e nou pran zot kom model. Alor Ibn Mas'ud radiallahu anhu, li afirm sa, li dir, selwi ki oule swiv kikenn, sa li pran kikenn kom model, ki li swiv sahaba de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki li swiv sa la? Sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, dan sa oumat la, se bann la ki finn gagn meyer leker e enn konesans pli profon. Se bann la ki gagn pli gran konesans. Pena personn ki pli konpran din, ki gagn pli konesans din, ki bann sahaba ridwanullah alayhim. Pena dout ki bann sahaba ridwanullah alayhim, kan nou get zot zefor dan imit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena de milie de lexanp sa. Nou donn zot enn pou montre ou ki kantite bann sahaba, sete bann dimoun ki ti pe imit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer zefor pou fer tou seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir zot fer. E sa bann la pa finn trouv Yawmun Nabi. Sa bann la pa'nn dekouver Yawmun Nabi. Zordi, ena pe vinn deklar ki zot konpran plis ki sahaba la. Le sahabi Jabir radiallahu anhu li dir, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti parmi nou. Koran ti pe desann lor li e li ti konn so interpretasion. Alor, tou seki li ti pe fer, nou osi, nou ti pe fer parey. Sa bann sahaba ki zot ti pe fer? Zot get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ti pe pratik seki ti pe desann depi dan Koran, e zot osi zot pratik tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe pratike. Zot pa'nn kit nanye. Tou seki ti ena pou pratike kom din, bann sahaba ridwanullah alayhim inn pratik tou, san eksepsion. Raporte par Abu Sa'id al-Khudri. Li donn enn lot lexanp. Enn zour, Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam finn fer salat avek nou. Pandan so salat, li finn tir so de soulie e li finn met li dan so kote gos. Alor, bann dimoun finn trouv sa, e zot osi zot finn tir zot soulie. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn terminn so salat, li finn dir, "Kifer zot finn tir zot soulie?" Alor, bann la finn reponn, "Nou finn trouv ou tir ou de soulie, alor nou osi nou finn tir nou soulie." Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Jibril finn vinn kot mwa e li finn inform mwa ki ti ena malpropte dan mo soulie, e alor se akoz sa ki mo finn tir mo soulie." Sa get bann sahaba, kan zot trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer enn aksion, zot pa finn get divan deryer. Mem dan namaz, zot pa finn get divan deryer, kouma zot trouv li fer enn zafer, toutswit zot fer li. Sa, sete kalite ki ti ena dan bann sahaba ridwanullah alayhim. Koumsa mem, raporte par Nafi', li dir, mo finn trouv Ibn Umar radiallahu anhu tous Al-Hajar Al-Aswad avek so lame, e answit li finn anbras so lame. E li finn dir, "Mo pa finn abandonn sa apartir ki mo finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer sa." Se kan li trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer enn zafer, alor toultan li fer zefor, li fer li. Sa, sete kalite ki ti ena dan bann sahaba, se fer seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn touzour ansegn zot pou fer. Koumsa mem, bann sahaba, zot finn fer tou pou obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Rafi' ibn Khadij, li dir, Lemesaz d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti anpes nou dan kiksoz ki ti ena lavantaz, hein, pou nou ladan. Me lobeisans o Mesaz d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti meyer pou nou. Lobeisans Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti meyer pou zot, mem ki dan sertin kiksoz, ti ena lavantaz pou zot, me zot prefer swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Nafi', li dir, Ibn Umar radiallahu anhu finn dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Kifer nou pa kit sa laport la selman pou bann madam?" Sa dan masjid, enn laport pou misie, enn laport pou madam. Li dir, depi sa, zame Ibn Umar radiallahu anhu finn rant dan masjid par sa laport ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kit sa pou bann madam," ziska ki li finn mor. Alor, get bann kalite ki ti ena dan bann sahaba. Sa, zot fer tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, e zot finn obeir li dan tou seki li finn dir. Koumsa mem, bann sahaba finn fer tou zefor pou res lor sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Aisha radiallahu anha, li dir, Abu Bakr radiallahu anhu finn dir, "Mo pa pou kit nanye de seki Lemesaz d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, exsepte ki mo pou fer li." Li dir, "Mo per ki mo egare si mo kit enn kiksoz de so lord." Enn sunna de seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Si li kite, Abu Bakr radiallahu anhu pe per, tansion li egare par kit so sunna. Sa bann sahaba pa'nn kit okenn sunna, exsepte ki zot finn pratik li. Imam Al-Awza'i, enn parmi bann tabi'i ki finn mor lane 157 Hijri, li dir, "Pasiant twa lor sunna." Sa trap sunna for. E aret twa kot bann la, sa bann sahaba finn arete. Sa pa fer plis ki seki bann sahaba finn fer. Kot bann sahaba finn arete, aret lamem. Dir seki bann la finn dir. E pa pronons kiksoz ki bann la pa finn prononse. Sa pa dir kiksoz dan din ki bann sahaba pa finn prononse. Eski bann sahaba finn montre pou fer Yawmun Nabi? Eski zot dir ena Yawmun Nabi dan din? Kan bann sahaba pa finn dir sa, pa vinn dir sa ou. Swiv semin de bann salaf pie. Swiv semin de bann salaf pie, bann salaf saleh. Sertennman, li sifi pou twa seki finn sifi pou bann la. Savedir, li sifi kom din pou twa seki finn sifi pou bann sahaba ridwanullah alayhim. Si enn dimoun li pe pratik din seki bann sahaba finn pratike, samem sifi. Pena pou ogmant nanye ladan. Okontrer, konsey ki li pe done, aret kot bann la finn arete. Pa dir nanye par nou, exsepte seki bann la finn dir. Alor sa se din ki bann sahaba finn toultan konpran, ki bann zelev bann sahaba, zot osi zot konpran pa parey. Koumsa mem, bann sahaba ridwanullah alayhim ti pe fer zefor pou napa kontredir sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Umar radiallahu anhu li dir, mo finn akonpagn Lemesaz d'Allah sallallahu alayhi wa sallam dan bann vwayaz, e mo finn trouv li fer tasbih. E isi tasbih vedir bann sunna ratiba. Si mo ti ena pou fer tasbih, si mo ti ena pou fer sunna ratiba, mo ti pou fer mo swalat o konple. Savedir, dan plas mo fer de rakat, mo ti fer li kat rakat. E Allah finn dir, sertennman, ena pou zot dan Lemesaz d'Allah enn bon model. Sa bann sahaba, zot konpran sa ayat la, seki swiv so sunna, pa fer seki li pa finn fer. Swiv so sunna vedir osi pa fer seki li pa finn fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer okenn sunna ratiba, dan bann vwayaz, alor sunna seki nou pa fer sa bann sunna ratiba. Raporte par Mujahid, li dir, Ibn Abbas radiallahu anhu ti pe fer tawaf de Kaaba ansam avek Muawiya radiallahu anhu. Muawiya radiallahu anhu finn koumans tous tou kwin Kaaba. E alor, Ibn Abbas radiallahu anhu finn dir, kifer to pe tous sa de kwin la, alor ki Lemesaz d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe tous sa? Kan nou fer tawaf, nou tous Hajar Aswad. Kan nou kontigne avan dernie kwin, Ruknul Yamani, sa osi nou touse. Sa de kwin la, se de kwin ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou touse. Vreman. Apar sa de kwin la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn tous sa de lot kwin la. Kaaba, ena kat kwin. Apre, ena demi serk la. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn tous de ladan, de li pa'nn touse. Muawiya radiallahu anhu, ki li pe fer li? Li pe fer tawaf. Pandan ki li pe fer tawaf, li'nn tous tou le kat. Ibn Abbas radiallahu anhu finn trouv li. Alor, Ibn Abbas radiallahu anhu toutswit dimann li, kifer to finn tous sa de kwin, sa de kwin anplis la, alor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn tous sa? Sa bann sahaba finn konpran ki ete, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, fer, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer, bizin abstenir. Alor, Muawiya radiallahu anhu, li finn reponn, li dir, pena nanye de Kaaba ki kapav abandone. Alor, Ibn Abbas radiallahu anhu finn dir li, sertennman, li sit sa ayat la, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana." Sa ayat la, get kouma bann sahaba finn konpran li. Sa ayat la, bann sahaba finn konpran ki seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, nou fer, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn abstenir, nou osi nou abstenir. Seki li pa'nn fer, pa dinn, nou pa fer li. Tous sa lot de kwin la, pa dinn, pa fer. Akoz samem ki Muawiya radiallahu anhu, toutswit li'nn rekonet so erer e li dir, to finn koz vre. Kan li'nn tann Ibn Abbas radiallahu anhu ki finn dir li, li dir li, kifer to finn tous sa de kwin la e ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn tous sa? Li, li'nn dir, gete, tou le kat kwin, se kat kwin ki, be, trouv dan Kaaba, e Kaaba, pena nanye ki nou abandone dan Kaaba. Tou ena valer dan Kaaba. Alor, li, li'nn servi so lozik. Li'nn trouv ki Kaaba an antie, se enn plas onorab, ki nou bizin onore. Me ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn onor exsepte pou tous sa de kwin la. Alor, Ibn Abbas radiallahu anhu, li, li finn amenn sa ayat la kom prev pou dir ki zis sa de kwin la ki bizin touse. Apar sa de kwin la, leres pa gagn drwa touse. Kot sa li'nn dekouver sa? Li'nn dekouver sa dan "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana". Se pou bann ki swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin. Pou bann ki konpran dinn kouma bann sahaba ridwanullah alayhim, sa prev la, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasana", li sifi kom prev pou dir ki tou seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer kom dinn, nou napa gagn drwa fer. Bann bidati pou vini dir ou, non, be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn anpese, non. Alor, kan li pa'nn anpese, gagn drwa fer. Be si samem argiman Muawiya radiallahu anhu ti pou amene, li pou dir, be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn anpese. Vremem, se seki dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn anpese. Li'nn tous sa, wi, me li pa'nn anpese. Me non, li'nn konpran ki li'nn fer erer. Muawiya radiallahu anhu, toutswit li'nn konpran ki li'nn fer erer. E li'nn dir Ibn Abbas radiallahu anhu, to finn koz vre. E pena dout ki Ibn Abbas radiallahu anhu, se parmi bann sahaba, bann oulama parmi bann sahaba. Bann oulama parmi bann sahaba ki finn konpran dinn bien. Alor, li, li ti fini konpran depi sa ayat la ki bizin fer zis seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Napa fer plis. Alor, tousala se bann prev kler dan nou dinn ki montre ki si pena prev pou fer enn kiksoz kom ibadat, ni Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li, ni bann sahaba finn fer li, alor li pa kapav form parti dan dinn al-Islam. Akoz samem ki nou dir li o e for. E nou dir li avek 100% konviksion. 100% konviksion. Pena erer ladan. Par lord Allah, napa erer ladan. Ki Yawmun Nabi napena so plas dan Lislam. Yawmun Nabi napena so plas dan Lislam, parski fer, Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer, e bann sahaba ridwanullah alayhim pa'nn fer, alor kouma li kapav vinn form parti dan din al-Islam? Raporte par Muwarriq al-Ijli. Li dir, Ibn Umar radiallahu anhu ti et kestione konsernan salat pandan vwayaz. Alor Ibn Umar radiallahu anhu finn reponn, de de rakat, selwi ki kontredir sunna, li fer koufr. Li dir, salat dan vwayaz, se de de rakat. Selwi ki kontredir sunna, li fer koufr. Enn parol bien dir ki Ibn Umar radiallahu anhu finn dir vizavi bann ki kontredir sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pena dout ki kan nou get dan lavi de bann sahaba, nou pou trouv ankor ki bannla, zot ti aswafe pou gagn sawab. Alor, ninport kisannla ki anvi gagn sawab zordi, li bizin swiv seki Rasoul finn ansegne, ladan mem ena tou sawab ki bizin. Pena pou al inove nanye. Alor, si ti ena sawab pou gagne dan selebre Yawmun Nabi, pena dout ki bann sahaba, ridwanullah alayhim, zot finn selebre li avan nou. Alor, kan bannla pa finn selebre li, definitivman, li pa form parti dan din. Raporte par Abu Huraira radiallahu anhu, li dir, mo kamarad intim, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ti ordonn mwa, ti donn mwa trwa konsey, ki mo pa finn abandonn sa ziska ki mo finn mor. Gard trwa zour roza sak mwa, fer salatul duha e fer salatul witr anba al dormi. Alor, sa hadis la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konsey Abu Huraira pou fer sa. Zame li finn kit sa. Sa, kan ena pou gagn sawab, bann sahaba pa'nn kit nanye zot. Zot pran tou. Raporte par Abdullah ibn Dinar, li dir, Ibn Umar radiallahu anhu ti pe vinn Masjid Quba sak semenn e ti pe dir, mo finn trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn sa masjid la sak semenn. Se kan zot trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn kiksoz, e ladan ena sawab definitivman. Se pa bann aksion rezete sa, se bann sunna. Alor ladan ena sawab, alor kan ena sawab dan sunna, sannla bann sahaba pa finn rekile, zot finn toultan pratike. Nou osi, nou demann, nou tou ki la, e ninport kisa ki ekout sa, ninport kan ena sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pratike. Pratik le maximum de bann sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa se seki toultan nou invit bann dimoun. Nou invit dimoun pou swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E ninport kisa ki swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ladan ena rekonpans. Me bann bida, sa se bann kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn toultan anpese limem. Akoz sa ki toultan nou pou averti kont bann bida, nou pou fer tou zefor pou tir nou bann frer, nou bann ser ki finn tom dan piez Seytan par tom dan bann bida, e ki sa bann bida la, se pa nanye eksepte bann pese, bann gran pese, ki atraver sa, boukou bann dimoun pou al dan dife lanfer. Alor, akoz sa ki, a sak fwa, li nou devwar pou nou rapel bann dimoun pou ki zot pa tom dan sa bann pese la, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn zot e li retourn zot ver sime drwat e zot arete avek sa bann bida ki zot pe pratike la. Pena dout ki bann sahaba ridwanullah alayhim, sete bann dimoun ki ti ena pli respe pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Raporte par Abdullah ibn Abi Awfa, li dir, Muaz ti vinn Yemen ou Sham, e li finn trouv bann kretien fer sizda pou zot sef de fami e zot bann evek. Alor li finn panse dan limem ki Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pli merit et onore. Kan li finn vinn Madina, li finn dir, "O Mesaze d'Allah, mo finn trouv bann kretien fer sizda pou zot sef de fami e zot evek. Alor, mo finn panse dan momem ki Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam pli merit et onore." Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Si mo ti ena pou ordonn kikenn pou fer sizda pou kikenn, mo ti pou ordonn enn madam pou fer sizda pou so misie. Enn madam pa pou akonplir drwa d'Allah lor li o konple ziska ki akonplir drwa de so misie o konple." Alor, dan sa hadis la, nou trouv ki Muaz bin Jabal, li pe montre ki bann sahaba, dan zot mem, zot ti ena sa kalite la, zot ti pli kontan onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki zot tou. Li, li trouv bannla pe fer sizda pou onor zot bann sef. Alor, li ti panse ki li vinn Madina, li koz sa avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer li, li dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avan, sa se enn kalite extraordiner de bann sahaba, zot ti pe dimande kan zot pa kone, avan zot pratike. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre ki non, li pa enn bon pratik sa. Se pa koumsa ki onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par swiv so sunna. Non pli par exazere dan li. Raporte par Hudhayfa radiallahu anhu, li dir, Kan nou ti pe vinn devan enn manze avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou pa ti pe met nou lame ladan, ziska ki Lemesaze d'Allah ti koumans met so lame ladan. E par respe. Alor, pa vinn dir ki zordi ou krwar ki ou pli respe Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien ou pli onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba, sete bann dimoun ki ti pli ena respe pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Malgre sa, zot pa finn trouv pou fer Yawmun Nabi. Bann sahaba ridwanullah alayhim, koumsa mem, zot ti pli rekonesan vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me tou sa rekonesans ki zot ti ena la, zame zot inn selebre Yawmun Nabi. Alor, kouma ou kapav vinn dir ou ki Yawmun Nabi form parti dan din? Eski ou pe rod dir ki bann sahaba pa rekonesan? Eski ou pe rod dir ki bann sahaba pa ti onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Eski ou pe rod dir ki bann sahaba pa ti pe respekte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Alor, bann sahaba, sete bann dimoun ki finn pli respekte, pli onore e pli ena rekonesans. A lokazion de lager Hunayn, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti dir avek bann Ansar, "O bann Ansar, eski mo pa finn trouv zot dan legarman e Allah finn gid zot atraver mwa? Zot ti divize e li finn reinir zot par mwa, zot ti pov e Allah finn anrisi zot par mwa." Kom repons, bann sahaba ridwanullah alayhim finn reponn, "Allah e so mesaze finn fer pli faver lor nou." Lagidans. Pena dout sa li pli gran faver. Alor, bann la ti pli rekonesan avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ninport kisannla. Alor, pa vinn deklar, gete, pa vinn deklar pli rekonesan ki bann sahaba ridwanullah alayhim. Alor, koumsa mem, kouma nou ti dir o koumansman, pena enn hadis feb si ki montre ki nou bizin fer Yawmun Nabi, oubien pena okenn hadis ki dir, ki finn ankouraz pou selebre Yawmun Nabi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pa finn ena okenn profet avan mwa, exsepte ki sa ti enn devwar lor li, pou li montre so ummat tou bon kiksoz ki li kone. Sa pou bann la, tou bon kiksoz ki li kone pou bann la. E li ti averti bann la kont tou move kiksoz ki li kone pou bann la. Sa, si sa ti enn move aksion sa, pou pa selebre Yawmun Nabi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pou dir nou, "Eh, fer atansion, hein, atansion, zot pa selebre Yawmun Nabi, pou ena tel problem lor zot." Me sa vedir li pa finn met nou an gard koumsa. E li, li dir, "Eh, selebre Yawmun Nabi, parski sa se enn bann aksion ki rapros nou avek Allah." Sa ni li finn montre nou pou fer li, ni li anpes nou pou pa fer, ni li finn anpes nou pou pa fer li. Koumsa mem, nou pou trouv ki Yawmun Nabi, li pa form parti ni parmi bann aksion ki faraz, ni parmi bann aksion ki sunna. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah finn dir, "Mo esklav, li pa raprose avek mwa par enn kiksoz ki mo pli kontan ki seki mo finn fer faraz lor li. Mo esklav kontigne raprose avek mwa par bann nafil, ziska ki mo kontan li. E kan mo kontan li, mo vinn so zorey avek lekel li ekoute, so lizie avek lekel li gete, so lame avek lekel li atrape, e so lipie avek lekel li marse." Alor, si sa ti enn kiksoz ki nou rapros nou avek Allah, definitivman, nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou ansegn nou sa, li ti pou ansegn nou sa kiksoz la, pou ki nou osi, nou ti kapav rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala atraver sa kiksoz la. Ibn Hajar, rahimahullah, li dir, lorizinn selebrasion di Yawmun Nabi, se enn bid'a ki pa finn raporte de ninport kisannla parmi bann salaf pie de trwa premie siek. Sa ni dan Koran, ni dan Sunna, ni depi bann sahaba, ni depi bann tabi'in, ni depi bann tabi'a tabi'in. Savedir, sa bid'a la, li finn vinn bien apre sa. Sa, li finn vinn dan lepok de bann lennmi de Lislam, bann Fatimi, bann lennmi de Lislam, hein, dan Lezip. Apre 300, apre plis ki 300 bann ane, kan zot, zot finn, ben, gagn lotorite, se zot ki finn invant sa bid'a ki apel Yawmun Nabi. Imam Ash-Sakhawi, hein, Imam Ash-Sakhawi, li dir, lapratik di Mawlid, li pa raporte depi personn parmi bann salaf dan le trwa meyer zenerasion. Se apre ki sa finn ena lie. Nou ena prev kler, depi Koran, depi Sunna, depi parol bann sahaba, e mem bann oulama, ki sa kiksoz ki apel Yawmun Nabi la pa finn existe zame dan trwa premie meyer zenerasion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre ki se bann meyer zenerasion. Alor, si li pa finn form parti ladan, definitivman, li pa form parti dan Lislam. Alor, kouma nou ti dir zot, lorizinn de Yawmun Nabi, se dan 4em siek, hein, dan lane 352 a 362 an Ezip. Alor, se dan sa period la ki bann Fatimi, zot zot ti invant sa, zot ti invant sa bida la. Ibn Kathir, li dir konsernan bann la, sa bann la, sa bann Fatimi la, se bann koufar, se bann ki pa mizilman, bann fousaq, bann imoral, bann foudjar, hein, bann ki finn fer boukou, hein, pese, bann mulhidoun, hein, bann ki pa krwar dan Allah, bann zanadiqa, hein, bann ki finn montre zot kom bann mizilman, me alinteryer zot kasiet koufr, bann muattiloun, bann ki nie Allah so bann kalite, e bann ki demanti Lislam. Alor sa, sete kalite de bann ki finn invant sa bida la. Alor, kone ki kan ou pe fer Yawmun Nabi, ou pa pe imit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ni bann sahaba, ni bann meyer zenerasion, me ou pe imit kisannla? Ou pe imit bann lennmi de Lislam. E osi, kan ou get Yawmun Nabi ki bann la pe fer, pena okenn diferans ant zot avek seki bann koufar fer. Alor, bann koufar, zot fer selebre, bann kretien selebre laniverser Zezi. Alor, bann la osi, zot selebre laniverser Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E ki, an verite, kan nou get dan bann dat, nou pou trouv ki dat ki bann la pe dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ne la, ena diverzans ant bann oulama lor la. E dapre sertin bann oulama, sa dat de 12 an, pa sa ki pli korek. Le 9 pli korek ki le 12. Me selman, seki sir, le 12 Rabiul Awwal, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mor sa zour la. E pena dout ki pli gran musibat ki finn tous sa oumat la, se ki lamor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa le 12 Rabiul Awwal, se zour ki bann dimoun bizin montre zot kontantman plis, oubien bizin montre zot sagrin plis. Pena dout sa zour la, se enn zour ki nou ti pe montre plis sagrin ki kontantman. Ibn al-Hajj, li dir, answit, le gran etonnman, se kouma bann la kapav selebre le Mawlid avek sanson, lazwa e kontantman, akoz nesans di Profet sallallahu alayhi wa sallam dan sa mwa nob la, e ki se dan sa mwa la mem ki li finn intiqal ver lestim de so Rab, e ki loumma ti frape par sa maler la dan sa mwa la mem, e loumma ti touse par enn gran kalamite ki zame ki kalamite pou kapav egal a sa kalamite la. Setadir, lamor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se sa enn pli gran kalamite ki finn tous sa oumat la. Pena nanye ki ti pli dir lor bann sahaba, bann ki ti vremem onor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pa ti ena nanye ki ti pli dir lor zot ki lamor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa dat la, se dat lamor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, si ti ena pou selebre mem, nou ti pe pli montre nou sagrin sa zour la, ki nou montre nou kontantman de sa zour la. Alor, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, avek sa bann pwin ki nou finn met devan zot la, li vinn kler pou nou trouv ki Yawmun Nabi zame li ti form parti dan din al-Islam. Yawmun Nabi se pa nanye eksepte enn anbelisman de lapar de Shaytan pou invit bann dimoun dan sa bida, dan sa legarman la, pou ki bann dimoun al brile ansam avek li dan lanfer. Alor, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li montre laverite vre a tou bann frer, bann ser, e ki li ed nou pou nou tini ferm lor laverite, e li fer nou res lwin de tou bann foste. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.